Ассалаумағалейкум, қайырлы күн құрметті көрермендер. Эфирде Silkway News. Мерекелердің төресі Ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекесі баршаларыңызға құтты болсын. Силкой Халықаралық университетінде Наурыз мерекесін тойлау жыл сайын дәстүрге айналған. Түркі жұртының ортақ мерекесі Наурыз тойын тойлау университетіміздің бұл ғимаратында жаратылыстану шығармашылық факультетінен бастау алды. Толығырақ келесі бейне материалда. Силкой Халықаралық университетінің жаратылыстану шығармашылық факультетінде үлкен бір қуанышты мереке болып отыр. Өйткені мына халықаралық жаңа мұсылман халық тойлайтын Наурыз мерекесі тойланып жатыр. Мына ұжым өзіміз жаңа барлық санитарлық нормаларды сақтаған жағдайда мына өзіміздің корпуста осы Жангелдин көшесіндегі корпусымызда Наурыз мерекесін тойлап жатыр. Көпшіліктерге жақсы ниет, жақсы тілек, мына жылдың басы, жаңа жылдың мұсылман жылының басы, сондықтан барлықтарыңызға табыс тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін, дендеріңізге саулық тілеймін. Осындай жаңа жылдан жаңа жылға аман есен жетуге барлықтарыңызға тілейміз. Рахмет. Ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекесі тағы да құтты болсын. Отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау, бауырларыңыз бүтін болсын. Эфирде болған Silkway News. Силквойдың жақсы жаңалықтарында жүздескенше.